C'est la deuxième chronique de ce jour avec Raphaël Spagnoli. Eh bien justement, l'opéra. Moi, tout de suite, j'ai eu des envies d'envolée lyrique. Mais bon, on a déjà ici une vraie chanteuse, dont c'est le métier, vraiment. Et puis, je me suis aussi rappelé que j'avais tendance à tout mélanger et que ma connaissance en matière d'opéra restait un peu limitée à l'ère des bijoux de la Castafiore. Mais surtout, il m'est venu à l'esprit qu'il ne fallait pas confondre les petits rats de l'opéra et les petits rots de l'apéro. Oh. Risquerait d'y avoir un hic. Figaro ci, Figaro là, je suis pas la seule à tout mélanger. Célèbres sont les contrepétries apéritives. J'ai donc tenté d'écrire un livret. Au début, je me suis dit, allegretto. Et puis, finalement, ce sera juste une ode. Ode à l'opéra à l'heure de l'apéro. C'est une histoire qui a pour lieu Paris la belle en l'an de Dieu. 1400. Bon, à vrai dire, on s'en fout un peu, car cette histoire pourrait bien se dérouler en d'autres lieux, à Bastille, Garnier ou Sydney, ou évidemment à la Scala, bref, en tous les cas, à l'opéra. Oh, on les connaît, les ténors de l'opéra. Ils sont tous là, même les castrats. Sur scène, devant le rideau, Orphée s'envoie un cocktail Porto Cointreau, pendant que dans les coulisses, Eurydice sirote son petit pastis. Arrive toute la Traviata, qui scande à tout va « Qui voudrait un verre de muscat ?» Ce à quoi Verdi répondit « Mi dispiace, preferisco il Chianti. » Et moi la Malvoisie ?» ose Don Giovanni. « Des bulles !» cria le barbier de Séville. « Que l'on m'amène, fissa, un truc qui pétille. » Au loin, on entend une voix qui s'égosille que l'amour est enfant de bohème, qui n'a jamais, jamais, jamais connu de loi. Celle qui, lorsque sonne leur blême, boit, c'est Carmen de Bizet, qui aurait bien besoin d'un petit godet. « Non mais alto, quoi !» répliqua Tilla. « Ne me faites pas rigoler, tôt, le matin. Et laissez-moi finir mon cornélin. »« Je me ferais bien un martini !» scande Puccini. « Je préfère le Cinzano » lui répond un soprano. « Vous reste-t-il un peu de Pinot ?» susurre Fidelio. « Il n'y en a plus, hélas !» se lamente la Calas. « C'est là qu'Élos ?» riposte Figaro en pleine noce. « Mais il me tourne le dos ?» s'offusque Rossini. Les demandes vont crescendo, du baryton au contralto. Il est venu le temps de la pastorale, avec ses relents de mescal. Un castrat qui passait par là, entre deux vocalises, voudrait qu'on lui fasse une dialyse. Il est suivi de près par Berlioz, qui, de son côté, craint la cirrhose. Et à l'avant-scène, c'est Beethoven, qui s'écrie, pathétique, « Attendez, Mozart est là !» Ouvrons donc un Nabucodonosor pour trinquer au fait qu'on soit tous morts. Sur cet entrefait arrive Vernet André. Buvant son champagne dans une flûte enchantée, il confie de sa voix de stentor, histoire de réveiller tous ses morts. « J'ai tout mangé, le chocolat, des oreilles de lapin, il n'en reste pas. » Quant au mot de la fin, on va le chercher chez Joe Dassin. On ne peut pas tout à la fois siffler l'apéro et l'opéra. Magnifique. Bravo. Je rappelle cependant que l'abus d'alcool est dangereux pour la santé. C'est évident. Avant Même carnaval. si l'heure de l'apéro est proche.